Kilala ku ne ya ing malagung isyang pala, ay anak nang Indang Juana. Keni king balen Bacolod, aliwa mu reng kayanakan ding karelang didinang pamikatagun bang makapagpakit galingan keng pamagkanta. Pati reng mangatua mikakaoportunidad mu naman bang ipatindayag ing karelang pagmaragul a talentu. Inya anting parti na ning selebrasyun ning Bacolor Week, mikasing ing contest para kareng Bacoloreñong senior citizen a pekebayan da reng 15 contestants. Ay umasa rin sa siwanay di magkabaksil. Paano mo, ing kanaku kasing kapanwalan, deng kekatang mangatua, talagang kailangan e tala paburen, didit tarang programa. Inabe ta ing programa karela keng harana. Nya da harana, ne? Harana singing contest, pero ing kanta da harana. Kasi balu ta naman, kailangan gambulan tamu ing kekatamung pibatan. Gambulan taya nung nanu ing kultura at tradisyun na ning kekatamung balen. Ita metung ya pu ini para kareng kekatang mangatua. Anya pu, inabe taya keng programa tamu keng parminggu, ini para kareng senior citizen. Metung kareng mikiabe king mesabing singing contest, ing 68 years old a i Miguel Maniago. Kuwentu na king CLTV 36 News, kareng nya kanung birthday parties magkanta. Oneng uli ning abrian de ring kayang kaluguran ing kayang bosis, inamuyut deng makiabe. Karing mensahe ku karing mangatuang kalupa ku, nung balu tang atin datang okasyun makanyan, mag-prepare tana kasi sayang ing panaun, at saka baka nita, akilala da katamu bilang mag-represent keng kekatamu lugar. Karangalan ita para kekatamu. Makanyan mu naman ing panagkat na ning metung pang contestant a i Nympha Navarro. Ngunit ang iyong akala ay hindi tunay. Wa, kareng kalupa kung senior na, e tamu pu marine, ne, itamu pu talagang we were gifted by God. Miyaliwa pung talent. Samantala, manibat king ibat, papakit da na kanu ning lokal a kapanibalan ning Bacolor a panimunan nang Mayor Dee Mandato ing pamamie masabal kareng mangatua. Inyang milabasang Pasku, mekatanggap lang tia 5,000 pesos ding atyu king migit 10,000 senior citizens. Mididinan no mang 5,000 pesos antimong cash gift ampong cake deng balang tutuklung 90 years old. Siyempre, pasalamat ku karela at ining kekatamung programa sa suportan de para karela ya pu ini. Kadwa keta, panalangin, aduan ku pu karela na pane lang mimingat, uling ing karelang edad talagang kailangan kaingatan da. Pero maswerte la pung tau. Ila tutua, ing mung sabian, makaba la bie. Ing makatakut kasi kareng tau, nung e la tutua. Ing mung sabian, maranu yang meyari balat. So, ipanalangin ku kareng kekatang senior citizen, kumaba la pa bie, masaya at maligayang, maligayang maging bie dang makatagang pa keti king yatu. Aku ing kekayung talasuyu, Liana Canelao, ating pusung makabalen.